kamu ku perjudian menang tu pakailan. Ikut peradaan do kono munata. Down. Kasih batuam, bapam, omakmu, kan? Jadi melihatnya pada tahun turu tuatai. Mulai siar rencana ta, rencana muna, ipa buamu tuhami, masalah dorohana. Jala totong do tuhata nama nuturi saluk nasa natasakapi. Di bedau do saluk nasa keregam na keparmaran. Jadi sirohonan nami Tuhan mula dua. Sadok badus marwamu. Jala totok kamu dungo martang yang tua mata debata. Dan gugutai. Dan gugumunai. Bui hamu sonon. Gabi udur kami majalo ba pas-pas personal bi. Lumubi mak. Do tuho helake. Sonare helak kumaho. Alay isi wapeho no tor helak kusembedo mau. Unang opung be. Dah. Ah, dah opung betong. Lang be. Kung sa lilingon, opung mo ya. Usalo di dah. Tulapok pinam. Lumubi ma. Di dong roho. Si sepoko tu, opung limu. Ala ni opung bima dah sigak kumadok. Harong rencana namin niya doho tanti siya lumu. Panay malhasotak kami nimu. Kan? Alay roh amadok. Jolo sah masau nasinakapan ni rohana hidorok tuh ke hido tanpa alasan au madokon bahasa ngau bawa roha kan terjalu martu tu pun patu sopan tapi dus dapok emak nasi ni cita ni roha mulana dua di kolai ni mana tangi kita roha mulana dua di jadi alani matongan langsung hak, dan palahu komentari kan, tak ku komentari. Bawa tu berjuru, jalan patu, jalan iman nang sebelah hono, unang tujuan dia orang. Unang semua bunga-bunga di ledang yang betul malos dah. Iko mekar dok, nah, mekar terus. So dia kamu na antara tuhami, waktu orang itu tujuan. Dan pula adong be yang go pura silih honok, dah. Alai azar harus silih honok. Parja rumah karena sotama ali ulah hukam mana ture itu tuh kasar foto mabet dikurake pola ni nama jadi si bawang go berjumpa ulang jadi son pas satu nama ulos si torok rabu doh ulos nagajang pengidon nami itu amat dari bata segajang ma barita gabe gajang ma barita koras saya dipita ulat tiba ke sasanaron mari ite tanyang nami torop ma pinopor muna nang tujulan naro pasu-pasun na materi bata asal hono nami ma son hata ni putus jujur tutui jong maruma izuk di jolo ni rumah gorga tanyang nami tu amat teri bata jalan ngejalu alamu pasu-pasu pardong sarapion sian amata pastor. Saya si tuan anak Nabi Sub boru jalan patas mai marroha. Matutu pada halimat. Nah dia mabagage tumadakon si kaduan. Asa jalom muna pasu-pasu yang si alamatkan pasu-pasu kami. Ari muna do gabi asal matotok kamu marsi pauloloan. Ima tutu batulu halim. Emesi tabatu mai parlinggo man si borok. Digadu-gadu na hautoro. Manang tu dia bihamu mangaluluyak kasi lulamu dalam ningulu. Manang di sope hohela boruni ban no di taptek. Di na mangalulu itong dalam ningulu nang ipasa ibata juga. Tuhatta do namar tua. Saya totong mahamu di parorot. Matutu. Amang namalo nami. Naing pasahaton ulas silaw mahami. Bek kamu amang hindi na.
Olo huta baisa. Boru hasiaku, boru sinu ambeoku, nabasa. Nunga bagodako, naikon uli namaho, boruku rahasia. Di mana jana cakema pasu-pasudi na torobi firma toti Langsung apa saat Madar Hela. Oh. Pertama, unang magkamu ko perjudian manang tubag kailan. Ikot peradaran do kono muna ta. Down. Madar Hela, forward mama. Molo ulo solongan nope tasabung mga duti. Tatikyoro dohami hula-hula humuna pasahaton ulos na gajang dohot sitor rabu asa gajang mambarita gabe gajang barita horas tujolaron pasu-pason itu hatta molo uloson holad dalan martangyang don tu debata jadi tapasolo mah dirota tu debata asa ido tokong namangiring kita di padalan ninguluta dohonon nami mapadok no son situ tua mesi tabatua parlinggo man di siborok di batadu si lehot tua luhum bahita na marhula loburi di paroro pasahat oh lo tormar si jalang abbe odo sidong dami le do tuito nami di omale ulos ya kami lahir itu na jadi awle holan sidonoku la so ti do sidonoku tulai ba itu nami le baru nami sensitif saya dia soal apolopon jadi pangi dokunya tulai arong meniup nyan kalau belga suara nilai kita nami jadi bolo adong penyan masalah di amuna ba dengan banyak kamu makatai le itu makatai marsi bukar roha mengalului solusi nale jadi le oma ulos bahasa ton nami dok tuito saya jadi keluarga na bagi mamule boy ga bisitirio di keluarga muna jala di sudai keluarga tak jadi email hata siap kami laido itu menati itu ba musik nak
nami Tuhan nagomos. Marsihot tu di bata mahamu mengelugahun rumah tanggamu. Adong doa tani di bata nama dokon. Molo ahu dong aku sejauh ikon jauh baru uluan nami. Ganuk Tuhan mu dua dokon. Jadi marhiti sok kami akka amak tuam amang udam sudi mahami di son. Maranggi pasaribu narong di parbuluan. Lau pasahaton hatanauli Tuhamuna. Dohot dinanaik pasahaton. Imaulos nagajang si torop rabu. Asimat tong rohanya mata di bata. Disahaput di hamuna. Si gajang umur mahamuna. Jala si torop pinopar tuari namang huton. Asa marhitei doon nabi Tuhamuna. Dinok kata nina tua-tua. Sapon ono di batari hamuna. Asabit tang narwiris menna tubun na sumorop. Anak riris dia muna boro torop dong amuna besar batua. Betul. Baen na hobartusin. Lahu tabaca tabaca. Iya, langsung bang. Malanang usaha tu meja keluar sia-sia menon. Penaparnya punta 1000 raja tu. Soang-soang ni marada. Boru bere ibe bere. Jadi sonon di babatua nuang do mak tua sirida. Rono ngai kami ternumobi
dihita na mamuka arisan di Simalopukon 5.000 raja. Borbor marsada. Tumpen uang songon na terpasa kami babatua umat tua songon anggarat dasarta ima songon sianarisata hitaro nama bain hitaro majalo anggia mon tujuluan narion base tonggima hugula base asima tusira sonima hataku tu babatua ro mataku baik kamu masuk son narao pasaton ulus torok rabu ami tuak tubur nemion dok periban ni alak nomor periban baik kamu masuk atendang Doh, maratenang. Atenang men atenang.